nangamusta ka sa akon, huya-huya man to dayon. Kaya syempre, di bala, first met pa lang to naton. Pero ako nangisog kag ikaw ang ginatibang gitulog ka sa mata, sabay himutan si Mutsura. Nagpakilala, kag sabi mo ko na istorya, aratis kahit pa paano makilala. Tataka na nga yung cellphone number para ikaw mag-text. And ikaw ka pa ngayon advice tungkol sa imo ex. Samtang kita dati sanay wala ko kabalo, na ako galit ka ka-develop lagi dyan sa imo. Pero ang nabatsagan ako naging pawalaan, kaya hindi ko gusto nga ikaw pagig masakitan. Kaysa ko na paminsaron, ako naging tanong doon na rin naman kagyapon mamalipay. Salamat sa imo pagtalangga, subong ka, upod ka, pirmi mo tandaan nga palang katagid ka. Katastasan o hindi gid ko magbago, sa imo lang gid ako. Ang ako'y pagkanyayoso, amo na ang nanguna ganit. Pasensya hilang ko kung wala ta ka na prangkas. Ang amo tubig na time, you were always in my mind. Kagang palang gaon ka, for me it's a crime. Pero after 8 days, hindi ko na makaya nga tago-tagoon pa. Ang ako na batyagan, bahala na ang tanan. Hindi ko na gidya mapunggan, ikaw lang gidbipirme ang ako na karinduman. Ako nagkaging istorya sa imo ko, nagtangka nga palang gaan na ka. Pwede akon ka na lang, naglinong akong palibot kag medyo nakulbaan. Sa imo nga atubangan, ako na urungan. Isang ako ang ginsabat, hambal mo sa kon. Oo to, hindi pa ko magpati, hindi mapapali. Nasubong akon ka na kagang tanan, di pa uli. Ganit madamo nga salamat ay ako'y mo ginsabat. Salamat sa imo pagtalangga, subong ka, upod ka, pirmi mo tandaan nga palang katagid ka. Katastasan o hindi gid ko magbago, sa imo lang gid ako. Okay na tani ang tanan, san kita nagka-problema. Medyo naglalisanay, wala nang itsindihanay. Pero di pala, natural lang ina. Sa isa ka relasyon, hindi gina maligawan. Pero nakibot ako, san ikaw nakipag-break. Hambal mo sa akon, Hindi ka rin niya matay. nagdulong ang panlulukan, sakit na batyagan. Hindi ko maintindihan kung nga ako imubayaan. Nagtulo ang luha sa ko'y mga mata. Hindi ko mabato na subong wala ka na. Diin na bala ang imo mga promesa. Ginbayaan mo ako sa gamay lang nga problema. Sa gamay lang nga problema, ako yung mo ginbayaan. Pasensya hilang ko kung ako yagasing gina. Gusto ko lang biipagwa ang ako na batyagan. Kaya kasakit lang yun yung tungkol kung ikaw ang mabayaan.